selanjutnya kita nanti dapat foto bersama. Datang, terima kasih Bapak Dirjen karena dapat hadir di acara Mukernas pertama Perhimpunan Dokter Hewan Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata doa saya dikabulkan. Kemarin sudah sedih, saya harus mendampingi Pak Menteri, nggak bisa hadir. Namanya juga anak buah Pak Menteri, jadi tidak bisa nolak. Tapi hari ini saya tetap doa dan tetap istimewa. Moga-moga punya waktu Pak Dirjen. Jadi mohon tepuk tangan dulu dong buat Pak Dirjen. Menjadi kebanggaan kita bersama di sini. Berdoa selamanya ya. Moga-moga berdoa selalu bisa memimpin peternakan dan kesehatan hewan. Pada hari ini Pak Dirjen kami laporkan yang hadir dari 42 kapal se-Indonesia, ada dari Aceh sampai Sulawesi Utara, Gorontalo, kemudian dari organisasi mentoring dari 20 ONT yang hadir bisa 19 ONT. Total keseluruhan pesertanya sekitar 150. Jadi hari ini kita ingin mendengarkan, dan alhamdulillah Pak Dirjen ini termasuk di dalam struktur organisasi kita karena beliau akan menjadi pembina. Kita jadi kita sudah sepakat PBPDHI harus mendukung program-program pemerintah. Jadi PBPDHI akan bekerjasama dengan pemerintah bagaimana mewujudkan program-program yang dicanangkan oleh pemerintah. Oleh karena itu kami mohon saran, nasihat, kemudian apa yang harus kami kerjakan dari Pak Dirjen. Waktu dan tempat kami bersinar. Ini Pak Dr. Munawar, Ketua PB, yang hormat para direktur Dirjen PKK, dan saya lihat Pak Kesam, Ketua Umum BPPDHI, Pengurus Besar PDHI, saya lihat ada Pak Prianto, beliaunya adalah guru dan sahabat saya dari dulu. Pak Paman, saya lihat Pak Muncul, para kolega seluruh relawan yang sangat saya banggakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, salam. Kontribusi pemikiran itu sangat kita tunggu. Nah, terkait dengan upaya pemberantasan penyakit misalnya, karena selama ini saya lihat passion PDHI itu adalah ke hewan kecil, hewan kesayangan saya. Nah, mestinya ada yang dibagi-bagi lah. Mana yang partner pemerintah dalam melaksanakan tugasnya, sehingga dengan demikian kegiatan-kegiatan yang ada di Dirjen Peternakan ini bisa saya sinergikan dengan program dari BPPDHI. Permenkan kita sudah berubah, termasuk undang-undang kita, undang-undang ternakan sudah berubah. Karena itu harus dikembalikan. Kalau kita sudah punya integritas diri terhadap profesi ini, punya komitmen diri terhadap profesi ini, kita bawa kemana ini profesi ini, agar profesi ini benar-benar dihargai dan dihormati oleh orang lain. Profesi ini tidak salah memilih kaum, karena itu adalah jaminan berhasil tidaknya organisasi profesi kita. Demikian, saya mohon maaf jika ada kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada